Nana, apay, kaparam baket? Agudongak lakay, ta ni awan ti pangkusinatayo. Agudongka? Wen. Kasta ti badom? Wen, kasta ti badok. Ay na, apo baket. Kitaem met a. Ay na, apo, nagkiting met tayo. Bassit lang ngamin baket, makita ta kararuamon. Makitkitan sa met ti pantimon ni baket. Ay na. Nya. Tanawan ti makitkita. Nya. Nya man ti pagkaskastamon baket. Ngem la garuden, nagdamagka pay. Iti, nya man ay. Kasano lakay, kinanayon la nga kasta, ammom la garuden nga hanak pay nga nalnalpas, apaman mo inuksot nga dagos. Ay na, apo baket, kasagadak garuden, drain na drain na garuden baket. Kanayon la nga kasta ti rasrasonmo, sagad-sagad. Ammom la garuden nga di pay nalnalpas ti tao, apaman uksoten nga dagos. Kanayon la nga kasta lakay. Makauma met di kinanayon nga madi met la malmalpas tao, apaman Ay na. Uksoten nga dagos. Ay na, apo baket, lowbatak garuden. Drain na drain ako. Aguray ka man. Charger ko daytoy, ah. Apay na toy kami di charger mo. Ah, sige, ante, ti ibagak kaniana. Oo. Thank you, ante. Lakay. Ikati, ah. Tay. Nya man atan? Immawag ni antem. Adda kano impadalana. Ah, nagpadala? Gawan regalona kano kaniam. Uy, ket man. Naimbag man pay ta nagpadala. Gawan, apanmo kuno alan di Palawan. Palawan? Ay na, haanko kayaten baket. Baamon. Apay koma? Ay na, di abonadoak pay baket. Apay koma ta abonadoka? Ay na baket. Ket nagpadala di Palawan. Oh, di ageroplanoak pay nga mapan di Palawan. Ay na, apo baket. Di abonadoak pay. Apay kami ti nagpadala ket di Palawan ti nangiapananna. Mabalin met nga ti Quirino. Ibagam, haanen baket. Anak ka ng pu. Mami, nagsakit ti ngipenko. Ay na, anakko. Kaka-cellphone mo dayta. Nyamot. Mami, nagsakit ti tiyanko. Ay na, Edsel. Kaka-cellphone mo dayta. Apo. Ay na, apo. Nagsakit met ti ulok. Ay na, Mami, kaka-cellphone mo lang dayta.